מאכן א שטיקל סיכום, זאל ארויסקומען פון א תועלת א חיזוק פון דעם געוואלדיגן מעמד וואס מיר האבן אלע געזען. באמת איז די צער וואס איך האב איז א צער פון עצמי ובשרי. איך האב געקענט אים ממש פון אנפאנג אן, ממש מנעוריו. געווען גלייך פון נעוריו, ווי מען האט מיר דערציילט, איז געווען א קינד וואס האט זיך צוגעשטעלט גלייך און איז געוואקסן כסדר כסדר געוואקסן אין אלע תקופות, איך האב אים געזען אין אלע תקופות, קינדווייז אויף בחור שוין געטראפן אים אין די ישיבה, אין דער מצב, אין דער מצב, כסדר א מצב פון עליה, פון שטייגן און וואקסן. היינט איז אנגעקומען די בשורה, די בשורה נוראה, אזא מין סארט דונער, א thunder, אבער נברא רעמים לפשט עקמומית שבלב, ממש א thunder, און מען זעט טאקע די עולם התורה דא גופא, די עולם איז משתתף, און מען האט געזען ווי די גאנצע א גאנצע ישיבה איז דאס אנגעקומען א ריבוי ריבוי פון בני תורה, דאס איז אויפגעשטורעמט און אויפגעוועקט ממש א thunder א דונער, איז דארף מען דא מתבונן זיין און טראכטן וואס קען מען דא נתעורר ווערן פון דעם, סאו איך וויל איבער זאגן, ס'ווערט געדרוקט הספדים פון זיידן, ס'איז געווען אין שאנכיי, געווען עטליכע הספדים וואס די וואס די זיידע זכרונו לברכה האט געזאגט אין שאנכיי, איז ביי איין הספד האט ער גערעדט אזוי, אז אז ס'איז געווען די תקופה פון די מלחמה, און ער האט גערעדט וועגן די משפט השם וואס איז מקיף די גאנצע וועלט, א נורא'דיגע משפט מקיף די גאנצע וועלט, אבער ער האט געזאגט אז ס'איז נפטר געווארן א בחור, ס'איז געווען פון די אנדערע ישיבה, נישט פון די מיר, ס'איז געווען א ישיבה פון די יח"ל, די אנדערע ישיבה, אבער ער האט געזאגט אז זאל אוועקגיין א בחור א בן תורה, דער משפט איז איז נורא נוראות, א בן תורה גייט אוועק, האט ער מסביר געוועזן, ער זאגט אז ער איז געגאנגען אין גאס דארט אין שאנכיי, און עס טרעפט אז מען פארמאכט די אלע דרכים, האט ער געפרעגט וואס איז, וואס וואס פארמאכט מען די אלע דרכים, האט מען אים געזאגט ווייל א גענעראל דארף דורכגיין דא, א גענעראל דארף דורכגיין איז אלע מענטשן דארף ווערן טירחה, inconvenience פון everybody, וואס איז א גענעראל דארף דורכגיין, זעט מען פון דעם אז ס'איז דא א מנהיג א גענעראל איז ער שקול כנגד כמה מאות אנשים פשוטים, און באזונדער א מנהיג צבא בשעת מלחמה איז היט מען אים זייער, און ס'כדאי צו פארמאכן אלע זאלן ווערן אפגעשטופט, וואס איז ער דאך א מנהיג, א מנהיג צבא, א גענעראל. האט די זיידע געשריגן, ווער איז ביי אונז די מנהיגי המלחמה און שרי הצבא? ביי כלל ישראל איז דא אויכעט גענעראלן און שרי צבא, ווער איז ביי אונז די שרי צבא? האט ער געזאגט, דאס זענען די בני תורה. די בני תורה איז א בחור געווען, א בן תורה, זיי זענען נטורי קרתא, אויף זיי שטייט די וועלט, זיי האלטן אויף די גאנצע קיום העולם, זיי האלטן, דאס האט ער געזאגט דאמאלט און די זעלבע רייד פאסט היינט גופא, מיר לעבן אין א צייט פון חבלי משיח, חבלי משיח ס'איז צרות אויף די וועלט, מלחמות אויף די וועלט, צרות אויף די וועלט. Private צרות, כללישע צרות, ס'איז חבלי משיח. חזל זאגן, מה יעשה אדם להינצל מחבלו של משיח, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. ווער איז עוסק אין תורה וגמילות חסדים, ווער האלט אויף די וועלט, ווער איז אונז מציל פון די חבלי משיח, דאס איז די בני תורה. א בן תורה, איין בן תורה איז א גענעראל, איין בן תורה וואס איז עוסק ער ליגט אין לערנען און זיינע מידות טובות, וואס ער איז מחשיב א צווייטן, ער טוט ער טוט חסד צו א צווייטן. און דאס איז די יעסוק בתורה גמילות חסדים, און עס גייט אוועק אזא בן תורה, דאס האט ער געזאגט דאמאלט וועגן איין בחור, האט ער געזאגט אויב אין דער נקודה האט דער אייבערשטער געשיקט צו אונז מה גודל הכאב והיגון, די כאב און די יגון איז נורא, היינט דא שטייען מיר איינער וואס איז געווען ניט סתם א בן תורה, א בן תורה וואס כל ימיו האט ער זיך געווייקט אין תורה און אין יראת שמים מוסר און אין תפילה און מידות טובות ווי מ'האט אלץ דערמאנט די אלע מעלות זיינע, און ער האט געווארן פריער איז ער געווען אין די ישיבה דארטן געזאגט א שיעור, און דערנאכדעם האט ער איבערגענומען די גאנצע הנהגה פון די ישיבה, און דערנאכדעם נאך די פטירה פון זיין גרעסטן פאטער רבי אברהם חיים זכר צדיק לברכה האט ער איבערגענומען ער האט איבערגענומען אין סיי אין עסקנות אין די שטאט און אין אלע סארט אופנים פון חסד וואס וואס ער האט איבערגענומען און אילו היה חי ווען ער וואלט געלעבט וואס פאר א חסידות האט מען געהאפט אויף אים אז דאס דאס וועט גיין ווייטער און ווייטער צו זיין א אור גדול, ער איז שוין געווען א אור גדול פאר פאר מען דערמאנט הונדערטער טויזענטער, אבער דאס איז געווען א עתיד עתיד פון א אור גדול. איך וויל אויך דערמאנען וואס די זיידע זכרונו לברכה האט געזאגט ביי א צווייטע הספד. דאס איז געווען א בחור אפאר יאר שפעטער, דאס איז געווען פון די ישיבת מיר, האט ער דערמאנט א חזל, חזל זאגן, כנסת ישראל טוענת לקדוש ברוך הוא, כלל ישראל טענה'ט צו הקדוש ברוך הוא, קח את ידך ממני, נעם צו דיין האנט, וועלכע האנט? די יד המשפט. נעם צו דיין האנט, און דו זען פון אונז פירות טובות וסחורה יקרה, וועל איך דיר שיקן, איך וועל דיר צושטעלן תורה, עמקות התורה, עיון התורה, ידיעת התורה, היקף התורה, אלץ מצוות, מעשים טובים, חסד, וואס וואס שטעלט ניט צו כלל ישראל. אבער מען בעט הקדוש ברוך הוא ברענג אונז אל המנוחה איש תחת גפנו ותאנתו, גיב אונז אביסל מנוחה און דו וועסט זען וויפיל עבודה מיר געבן צו דיר. וואס שטייט דארט אין חזל, וואס האט הקדוש ברוך הוא געענטפערט, כי גבהו שמים מארץ כן גבהו דרכי מדרכיכם, היינט האט מען דאס געליינט אין הפטורה, דער אייבערשטער זאגט כי גבהו שמים מארץ, און די הבנה ליגט דא אז שמים מיט ארץ איז ניט די פשט שמים איז אביסל גרעסער פון ארץ, שמים מיט ארץ איז אן אנדער מושג אינגאנצן, מען קען עס ניט צוגלייכן, ס'איז ניט עפעס גרעסער מיט קלענער, אזוי ווען עס קומט צו מחשבות פון הקדוש ברוך הוא, וויפיל א מענטש מיינט אז ער פארשטייט, וויפיל א מענטש מיינט ער איז קלוג און ער האט ארויס דעם ענין, אבער דא צו צו די אמת'קייט פון הקדוש ברוך הוא, מאוד עמקו מחשבותיך, מיר האבן נישט קיין השגה. ברענגט די גמרא חגיגה, חזר הקדוש ברוך הוא על כל המידות טובות, און ער האט נישט געפונען בעסער ווי עניות פון ישראל. דאס הייסט דער הקדוש ברוך הוא זאגט בעסער ווי כלל ישראל. ניין? אז איך וויל איש תחת גפנו ותאנתו, ניין, דער אייבערשטער האט געפונען א בעסערע מידה, און מיט דעם, זאגט דער רבונו של עולם, מיט דעם וועט זיך שאפען בעסערע פירות. און ער פירט אויס אז ער האט גערעדט וועגן דעם בחור, האט ער געזאגט אז מען קען פרעגן פארוואס האט הקדוש ברוך הוא גענומען דעם בחור, און דער בחור גופא קען פרעגן וואס עפעס וואס עפעס האט מען מיר גענומען. און ער זאגט טאקע, אויב ער וואלט געלעבט, דער בחור איז געווען א גרויסער מצוין, ווען ער וואלט געלעבט וואלט ער געווען לגאון ולתפארת, און כלל ישראל דארף דאך האבן גדולים, כלל ישראל איז דאך כאלמנה ממש, מען דארף האבן גדולים, האט דער רבונו של עולם צוגענומען אזא איינער אזא גדול, און היינט זענען מיר דא ביי די טאג פון די פטירה פון אזא גדול. וואס וואס כלל ישראל קען ערווארטן גרויסע אזעלכע ריזיגע זאכן, און כלל ישראל דארף האבן בני תורה, תלמידי חכמים, מרביצי תורה, בעלי מידות, בעלי עובדים, דאס איז זאכן וואס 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 מען דארף האבן זייער. אבער הקדוש ברוך הוא זאגט, ניין, זיין מחשבה איז אנדערש. דער אייבערשטער זאגט, זאלסט וויסן זיין, וואס איך טו פאר אים, אפילו פאר די נפטר, דאס איז טוב בעדו, פאר אים איז עס גוט, כפועל אדם ישועה לו, וכאורח איש ימצאנו. און די זיידע זכרונו לברכה זאגט, איך זע דא השגחה גדולה, אז השם יתברך פירט אים בדרכו ובאורח, און דאס איז גוט פאר אים. פארקערט, לא מחשבותי מחשבותיכם, און דער רבונו של עולם, אלץ וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, אלץ וואס דער אייבערשטער טוט איז וויכטיג, אלץ וואס דער אייבערשטער טוט איז דער אמת. אבער פארט, וואס קען מיר נתעורר ווערן אז מיט אזא מין סארט דונער, אזא מין סארט טראסק, אזא מין סארט געשעעניש, זאל מען ארויסנעמען פון דעם א תועלת, און ווייזט אויס, עס קען זיין, עס קען זיין א סברה אז אז איינער דורך אים וועט נתקדש השם, דורך איינער וועט ווערט א לימוד פאר אלעמען, אלע ווערן דארט צוטרייסלט און אלע נעמען פון דעם א לימוד, איז אין דעם עובדא איז ער געווארן א רבי, איז ער געווארן א רבי פון גאנץ כלל ישראל, פון אלע בני תורה, יעדער בן תורה וואס נעמט פון דעם א לימוד א תועלת און מען גייט ווייטער מיט דעם, עס ווערט ניט פארגעסן, מען נוצט עס אויס צו שטייגן און צו גיין ווייטער, דאס איז פאר אים א געוואלדיגע זכות, ער איז אויסגעקליבן געווארן, ער איז נבחר געווארן, בקרובי אקדש, ער איז נבחר געווארן, דאס איז, דאס איז, מען דארף, מען דארף וויסן באמונה שלימה, אז דאס איז, דאס איז דער רבונו של עולם אליין געטון דעם זאך, און דער רבונו של עולם אליין האט געטון לטובה, איז וויל איך דא דורכרעדן א התעוררות וואס מען קען דא נעמען פאר אונז, עס זאל זיין א געוואלדיגע תועלת, עס זאל זיין א געוואלדיגע לימוד. עס ווערט געבראכט אין די ספר פון רבי גדליה דער משגיח אין קול תורה, תלמיד פון זיידן זכרונו לברכה, איז ער רעדט דארט דורך אן ענין אזוי, אז מן הדברים הידועים, ס'איז א באוואוסטע זאך, און די סוד פון לימוד התורה איז, וויפיל א מענטש איז מקבל פון א רבי. כדי אז א מענטש זאל האבן שטייגען אין לערנען און ווערן א ריכטיגע גדול בתורה, איז תלוי אין קבלה מרב, קונה זיין דעם אמת פון תורה ועבודה, ולכל תכליתו של אדם, און די אמת איז דער נפטר זכר צדיק לברכה, ווי זיך האט דא גערעדט אין די אלע הספדים, איז ער געווען א מוסטער אין דעם ענין וואס ער האט צוגעשטעלט זיך אינגאנצן צו זיינע רביים, ער האט געלערנט ביי זיין פאטער זכרונו לברכה, דערנאך איז ער געפארן קיין ארץ ישראל, און וואו ער האט געגאנגען, וואו ער האט געקענט, האט ער צוגעשטעלט און ער האט געוואלט מקבל זיין. איך געדענק אמאל איך געווען דארט אין ישיבה, און רבי חיים דער חזן האט געזאגט ברכו את השם המבורך, בשעת ער האט געזאגט ברכו את השם, איז האט פאר די עולם האט געזאגט ברוך השם המבורך, די ברכו מיט די חזן האט ער שוין געווען אונטן. געווען אונטן און האט געזען אז ר' שמואל יהודה זכרונו לברכה טוט ממש ווי די טאטע, ביידע האבן געגאנגען אותו זייער ביי ברכו השם שוין געווען נכנע צו הקדוש ברוך הוא, איז ער געווען איינער וואס האט זיך צוגעשטעלט צו א רבי, זאגט ער אז די מסכת אבות איז אוועקגעשטעלט צו לערנען אונז שלימות אין אלץ וואס וואס פעלט אין פרקי אבות וואס מען קען דארט נישט לערנען, לימוד התורה, עבודה, מידות, אלץ שטייט אין פרקי אבות. פון דעסטוועגן, וואס איז די אנפאנג פון פרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. וואס זאגט אונז די תנא? תנא זאגט, זאלסט וויסן זיין, אין הכי נמי, אלץ שטייט אין דער מסכתא, אלץ וואס דו ווילסט וויסן שטייט אין דער מסכתא, אבער זאלסט וויסן זיין, אויב דו ביסט נישט מקבל פון א רב, וועסטו נישט האבן קיין שייכות מיט די מסכתא. מען דארף מקבל זיין פון א רב. און ער זאגט דארט אונטן זאגט ער, ס'איז געווען ווייזט אויס. געווען אויכעט פון די ביי די הספד וואס ער געזאגט אויף ר' משה חברוני די ראש ישיבה חברון האט ער געזאגט אזוי ר' גדליה עלינו לדעת אז די גאנצע ירידת הדורות האט זיך אנגעפאנגען ווייל מ'איז מזלזל אין דער חשוב'ע יסוד פון וויסן אז מ'דארף מקבל זיין פון א רבי און דאס איז נוגע לכל אחד. עיקר איז, תורה דארף דורכגיין דורך א מסורה, משה קיבל תורה, און וויפיל איינער שטעלט זיך צו צום רב, אזוי וואקסט ער, און טאמער איינער איז א אייגענע מענטש, האט ער גארנישט. זאגט ער, מ'זעט דער הייליגער רבי עקיבא, וואס זיין גדלות אין תורה בשלימות איז געוועזן בגדר אין סוף, אז משה רבינו, שטייט אין חזל ווען ער האט געזאגט ביי ווער זאל זיין די גואל, האט ער געזאגט צום בורא עולם שלח נא ביד תשלח, זאגן חזל אז הראהו רבי עקיבא דורש כתבי אותיות, און משה רבינו האט געזאגט אין לי עסק בשליחו של מקום, קלייב אויס רבי עקיבא, אזוי גרויס איז געווען רבי עקיבא, און די גמרא אין מנחות דערציילט וועגן מתן תורה, ווען ער האט געזען די גדלות, משה רבינו האט געזען די גדלות פון רבי עקיבא האט ער געזאגט רבונו של עולם, דו האסט אזא מענטש און דו גיבסט די תורה על ידי, איז קען מען זיך פארשטעלן די גדלות פון רבי עקיבא. די גמרא זאגט אין סנהדרין, ווען רבי אליעזר הגדול, דער רבי פון רבי עקיבא איז נפטר געווארן, האט רבי עקיבא מכאיב געווען בבשרו, ער האט געהאט צער עד שדמו שותת לארץ. עד כדי כך אז תוס' פרעגט די קשיא, ס'איז דאך דא א דין לא תכרוך כרוך על המת, ווי האט רבי עקיבא געקענט טון אזא זאך? תוס' זאגט א תירוץ, ביי תורה איז אנדערש. פתח עליו בשורה ואמר, אבי אבי, הרבה בית יש לי, ואין לי שולחני להרצותו, אזא מורא'דיגע כאב, מיט די גאנצע גדלות פון רבי עקיבא. זעט מען פון דעם וויפיל מען דארף האבן א רב פאר די שלימות פון תורה ועבודה, וויפיל מען דארף האבן א רבי, און א רבי איז ניט נאר בשעת מען לערנט פון דעם רבי, נאר ווי ס'איז זיך דערמאנט היינט, א רבי איז א גאנץ לעבן וואס א מענטש איז יונק פון זיין רבי, א גאנץ לעבן, א מענטש וואס איז קונה געווען א רבי קנה לך רב, איז עס א קנין פאר די גאנץ לעבן, איז א יונק פון די השפעה פון די רב, ס'איז א קנין פאר גאנץ לעבן. אבער ס'איז דא נאך א חזל, א פסוק אין קהלת, און א מדרש אין במדבר, דברי חכמים כדרבונות וכמסמרות נטועים, די דברי חכמים זענען מורא'דיגע מדריך און זיי שטעלן אוועק א מענטש, ווערט אויסגעפירט בעלי אסופות, דרש'נען חזל, אימתי הן נטועים כמסמרות. ווען איז ווען איז די חכמה, די דברי חזל, די דברי חכמים, אריינגעפעסטיגט אין א מענטש? בזמן שבעליהם נאספים מהם, ווען דער רבי גייט אוועק. כל זמן שרבו קיים הוא מפליג, און דער תלמיד שטעלט זיך ניט צו אזוי גוט, ווייל דער תלמיד טראכט, כל זמן שאני נצרך, דער רבי דא, איך וועל אים פרעגן די שאלה. נאו הארי, נאו ראש, נאו פרעשור. אבער מת רבו, אוי, הרי יגע ביומם ולילה לקיים תלמודו, דא האט ער נישט קיין עצה, דא מוז ער, דא מוז ער זיך זיך אנגארטלען, יודע הוא שאין לו למי ישאל. דברי תורה זאגט ער, ווען ווערט עס איינגעווארצלט אין א מענטש? נאכדעם ווי די רבי איז נסתלק. מדוע? האט מען דאך געזען די עיקר דאך די רבי, און די רבי איז נסתלק דאן איז די עיקר, זאגט ער ווייל ווען די רבי גייט אוועק איז די מענטש נתעורר צו עמלות, און דווקא דער וואס האט אויסגענוצט די רבי ווען די רבי האט געלעבט, און ער ווייסט וואס איז א רבי, און אז די רבי איז נסתלק פילט ער אוי די רבי איז נישט דא. נעמט ער זיך צו לערנען אסאך מער, און עס ווערט נתקיים אין אים מער וואס דער רבי וואס דער רבי האט אים געלערנט. דאס איז געווען א היינט א דונער, דער אייבערשטער האט צוגענומען א רבי, א רבי פון תלמידים, א רבי פון הונדערטער תלמידים, טויזענטער ווען נישט זאגט תלמידים, ער איז געווען א רבי אסאך אסאך יארן, און די ישיבה דארטן דורכגעגאנגען אסאך אסאך תלמידים. האט מען צוגענומען דעם רעבן, איז דאס דעם אויבערשטן טוט א זאך. ווייל מת רבו הוי יגע ביומם ובלילה לקיים תלמודו, ווער ווייס וויפיל ריבוי תורה עס קען ווערן דורך דווקא דורך מת רבו הוי יגע ביומם ובלילה לקיים תלמודו. אבער מורי ורבותי, אז דער רבי לעבט דארף מען דאך אריינכאפן, דארף מען דאך מוקיר זיין די רבנים, דארף מען דאך פארשטיין וואס וואס אז מ'איז אין די יארן וואס מ'איז אין א ישיבה, און ברוך השם דער רבי לעבט, וויפיל מ'דארף זיך מחזק זיין און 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 זיך צושטעלן און מקבל זיין, איבערנעמען, ווערן א חלק פונעם רעבען. איר זעט ווי זיידע זיך ווען ער זאגט וואס איז א תלמיד? א תלמיד איז א א דער רבי בבחינת זוטרא, א קליינער רבי. דער תלמיד דארף זיין ווי דער רבי אין א בחינה, איז איז דער דונער, דער געוואלדיגער רעש גדול ונורא וואס ווערט צוגענומען א רבי, מת רבו, ווערט צוגענומען א רבי, וויפיל דארף עס גיבן אונז א טרייסל, וויפיל דארף עס געבן א חיזוק, אז מען דארף זיך צושטעלן צו אונזערע רביים, דארף מען פארשטיין אפילו ווי מיר געזאגט פריער, סיי די וואס האבן היינט א רבי, סיי וואס די האבן געהאט אמאל א רבי, אבער פארשטיין אז די מסורת התורה דארף דורכגיין דורך א רבי, די רבי איז אמאל איז מפי סופרים וספרים, די רבי איז מ'איז מקבל די מסורה, איז אויב דאס זאל זיין א חיזוק און יגע יום ולילה הארעווען און פארשטיין און אריינכאפן, ווייל דא קען מען קריגן אליין, אז מען גייט אליין קריגט מען נישט, אליין איז די גאנצע מסכת אבות וועט נישט העלפן אן די משה קיבל תורה, איז דאס און דאס אליין דער לימוד זאל זיין וואס רבונו של עולם האט צוגענומען פון כלל ישראל, צוגענומען א רבי וואס האט זיך אזוי פיל גענייטיגט, ער געווען בחיים חיותו מיט זיין גאנצע געזונטקייט און גאנצע פעסטקייט, ער געווען א געוואלדיגע משפיע, מען האט גענומען פון אים און גענאסן פון אים, און דער אייבערשטער האט צוגענומען אזא איינער, וואס פאר א געוואלדיגע דונער דאס איז, און דאס מאכט דארף מאכן אויף אונז א רושם, און מען דארף וויסן אז אזוי דארף מען האבן תורה, מען דארף אריינכאפן און הארעווען און זיך צושטעלן צו די מסורה פון משה קיבל תורה.